1000 nečijih srećnih časaka bit će kao ovaj, ali ovaj nikada više. 1000 tuđih ljubavi bit će kao ova, ali ova nikad više. Hodat ćemo bez razloga, radovat ćemo se bez razloga, smijat ćemo se bez razloga, s jednim jedinim razlogom, što smo živi i što se volimo. A kud ćeš veći razlog? Ima ljudi, mada su rijetki, kojima ni bol ni misao ne unište vedrinu i jednostavnost, čak ih učine boljim. Ljubav je ipak jača od svega. Ja sam mali čovjek koji je zaboravio da je mali. Uvrijedio sam ih što se usuđujem da mislim. Je li to mudrost? Da ne očekujemo mnogo ni od sebe, ni od drugih. Je li to gubitak ili dobitak ako saznamo pravu mjeru, svoju i tuđu? Gubitak je što je ta mjera sitna, a dobitak što ne tražimo više. Kako su ljudi glupi, čine zlo da im se zlo vrati. Kad mi je teško, bježim u samoću. Kad mi je još teže, tražim dobre ljude. Čovjek se navikne na svaki smrad. Lakše je nagovoriti ljude na zlo i mržnju nego na dobro i ljubav. Zlo je privlačno i bliže je ljudskoj prirodi. Za dobro i ljubav treba izrasti, treba se pomučiti. Ljubav je valjda jedina stvar na svijetu koju ne treba objašnjavati ni tražiti joj razlog. Najgore je kad ljudi ćute, kad se ne objasne, pa svaka sumnja ima pravo na život, i moja i tvoja.